Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la. Yâ ajhâri, ghuru ngajhi. Dhâddhi, sè bisa dhâddhi masalamet. Ibadahna sah gara-gara ghuru ngajhi. Terus kita tidak pernah memberikan apa kepada guru ngaji. Ghellâ' non, Pak. Empèyan tèmbhâng ngormat ghulâ, Musleh. Ghun tatemmo nèng sakalèyan du kalè. Ango' ngormat ghuru ngajhina, Pak. Tangè, Pak. Ma baina sama' wa baban somor. Musleh rè apa? Molè marèn ta' èkabhuto jâ' la. Musleh rè sè èkabhuto mon ghi' ta' dâteng. Ètelpon jâ' bâdâ dimma. Dâpa' ka'dimma, Kèyaè? Dâ' iyâ. Ngètèk, tako' ta' entar. Ko' marèna molè, ta' kèra nelpon jâ' sè ngonjhâng. Ampon dâpa' Kèyaè ka dâlem, adâ', adâ'. Lama, tajhurungngep la tajhurungngep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para guru ngaji, para kiai haji, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa Karang Nangka, sè ampon lastarè aparèng sambutan bân sadhâjâ aparatur-aparatur dhisa sè hadir. Sè abdhina molja'aghi jhughân Bapa' Asis bân Èbhu Maskia mènangka tuan rumah arè samangkèn sè nyalameddhin bâjâèpon otabâ kompoy sè asmana Muhammad Affan Haidar, pottra dhâri Bapa' Tola Amir bân Èbhu Nurul Fajriyah. Sadhâjâ ca-kanca dhâri Majlis Shalawat Juk Korsè, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan katamoyan tarètan anyar, asmana Muhammad Affan Haidar. Affan ka'dinto mènangka pelanjut perjuangan kaulâ ajunan ghu'-lagghu'. Affan sè bhâkal ngarammèyaghiyâ perjuangan aghâma di masanya. Kaulâ ajunan ghu'-lagghu' ampon acabis ka Allah. Affan sè nerrossaghiyâ. Malar moghâ para rabu è masana Affan ka'dinto, nalèkana ghu'-lagghu' nandhâ Affan berjuang di agama, malakukan kegiatan kabhâghusân, malar moghâ bânnya'a kancana. Kanca kabhâghusân, kanca saparjuwangan, sèngghâ sadhâjâna bisa ajuwâng è jhâlâèpon Allah. Coma, samangkèn ka'dinto para rabu sè kodhu diperhatikan sareng Bapak Tola Amir dan Ibu, ka'dinto kadhi ponapa Affan sè betul-betul jadi pejuang agama. Niat baik, tapi tidak disertai dengan usaha yang baik, maka niat itu, cita-cita itu tidak akan pernah terwujud. Sèttong bâkto Sayyidina Umar ka'dinto èrabuin bâdâ orèng lalakè'. Ja'a rajulun ila Umar ibn al-Khattab yashku uquqa waladihi. Sèttong bâkto Sayyidina Umar ka'dinto ètamoyèn bâdâ orèng lakè' sè ka'dimma orèng lakè' ka'dinto du-ngaddu, curhat ka na'-kana' mangkèn. Napa sè èdu-addu? Du-ngaddu andi' ana' lakè' sè ka'dimma pottrana ka'dinto draka ka orèng seppona. Draka. Mon neng dâlem sèttong carèta sè laèn, bânnè namong draka. Sampè' rèng seppo lakè' nèka ènto èpeccot. Coba bayangkan. Rèng towana ètokol. Ta' teragghârân, ta' kowat, la ta' bisa ampon, abâ'na ka'dinto nyimpen-nyimpen, la pegghel mator ka Sayyidina Umar. Pola dibela sareng Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto tidak cepat mengambil kesimpulan. Malah justru Sayyidina Umar ka'dinto madhâbu ka rèng lakè' panèka, "Olok, pottrana olok, soro ngadhep ka kaulâ mangkèn." Empon, ngadhep. Sampon ngadhep para rabu ètanya'aghin sareng Sayyidina Umar. "Bâ' bhendherrâ bâ'na rè, Cong, draka ka rèng seppona? Bâ' bhendherrâ bâ'na rèya mokol rèng seppona?" "Èngghi." Ta' lèng-èlèng. "Bâ'na ta' tao, yâ, Cong? Orèng draka ka rèng seppo rèya dhusa rajâ. Bâ'na ta' tao, yâ? Kawâjibhânna ana' rèya ka rèng seppo adâ' laèn, ngabdi, ngormat dâ' ka rèng seppo. Ta' ngèdhing kabhâr, bâ'na?" "Ngèdhing. Nèka teppa' ka ana' sè angko-ongko." Pas adhâbu, ca'èpon Sayyidina Umar, "Arapa bâ'na ma' ta' ngabdi? Arapa bâ'na ma' ta' alaksana'aghi kawâjibhân?" Pottrana ka'dinto para rabu, sè lakè' ghi' bhuru sè angko, pas adhâbu, "Ya Amiral Mukminin, abdhina usul." "Apa?" "Alaisa lil waladi huququn ala abihi?" Mon kaulâ soro alaksana'aghi kawâjibhân, mon kaulâ soro alaksana'aghi kawâjibhân kaulâ sebagai ana' dâ' ka rèng towa, napa rèng towa ta' andi' kawâjibhân ka ana'? Oh, berrâ'. Alaisa lil waladi huququn ala abihi? Napa eppa' ta' andi' kawâjibhân ka ana'? Kaulâ terro taowa. Pas adhâbu, qala na'am. Iyâ, andi' kawâjibhân. Pas adhâbu para rabu sè na'-kana' nè, sè draka nè, "Fama hiya, ya Amiral Mukminin?" Napa torè kaulâ terro taowa kawâjibhânna rèng towa lakè' nèka ka ana'? Anèya, mangkana sampèyan jhâ' langsung la'-nyala'aghi, tako' teppa' ka andi' ana' sakecca' kadhâriyâ. Èngghi? Èngghi. Huququl walad ala abih, kawâjibhân ana', rèkan sè kodhu èlaksana'aghi eppa' ka ana'. Arèya apa'an? Èdingngaghi, ayyantaqiya ummahu. Dua, wa yuhsinasmahu. Bâdâ sè maca, wa yuhassinasmahu. Tello', wa yu'allimahul kitabah, ayil Qur'anal azim. Cong, èdingngaghi. Kawâjibhânna bapa' ka ana' rè nomer sèttong, kodhu mèlè embu' sè bhâghus. Cong. Dua, nyamana ana' kodhu bhâbhâghus. Tello', rèng towana kodhu ngajhârin Qur'an ka pottrana. Napa jâwâbhân pottrana? "Inna abi lam yaf'al syai'an min dzalika ya Amiral Mukminin." Eppa' kaulâ sè èsebbhut sampèyan kawâjibhânna ghânèka, eppa' kaulâ ta' alaksana'aghi sama sakalè. Lobâr. Torè birji' bân kaulâ tong-settong. Bâdâ bapa'an nèka. Coba, pakowa todus bapa'. Neng-neng bapa'. Teppa' kandi ana'. Teppa' kandi ana' sala pakan kadhâng nèka. Bârâmma ma' padâ iyâ. Sampèyan onèng, Sayyidina Umar. "Inna ummi Zanjiyah kanat li majusiyyin." Ummina kaulâ panèka celleng molos. Negro. Bânnè la. Dhâddhi celleng molos, Zanji nèka, Zanjiyun nèka, negro, celleng molos. Molos. Cè' molossa. Adâ'. Cè' cellengnga. Mon ghun celleng Sayyidina Umar, saporana, ghulâ ghi' ta' lomang lowa. Kanat li majusiyyin, embu' ghulâ nèka ana'na orèng Majusi sè nyembâ apoy. Tek-kettekan ka Sayyidina Umar. Apa, apa, apa. Budhu rèya. Mangkana sampèyan, mon mèlè binè pateppa'. Jhâ' bân-sorombân. Orèng nèka apes ta' apes, bâdâ tello'. Sial ta' sial, bâdâ tello'. Asy-syu'mu fi salasa. Sial ta' sial, apes ta' apes, bâdâ tello'. Mertong, fa fil mar'ah, bâdâ nèng rèng binè'. Dua, wad dar, roma, jhâ' bân-sorombân. Nomer tello', wal faras, jhârân, mon mangkèn kendaraan. Tello' nèka osa ngastètè. Mangkana nyarè binè nèka osa ngastètè. Anapa? Karna orèng binè' ka'dinto sè bisa madâpa' kaulâ ajunan dhâddhi rèng bhâghus, andi' pangkat tèngghi, napa can sè binè'? Mon sè adampingè nèka ta' pèlak, kaulâ bân sampèyan ta' kèra mangkat. Kèng ghârâ-ghârâ rèng binè', mon cè' sabbhârrâ sampèyan ka kajhubâ'ânna sè binè', sè binè' bengngès, ètambâ'âna bi' kaulâ, "Bangsat!" Pas sampèyan sabbhâr, èdidik bân sampèyan la ta' endâ', èpaloros bân sampèyan ta' endâ'. Bibir panèka tajem nyakè'èn ka atè. Sè can bhâsana rèng mangkèn, mon abhânta sep-nyersep karo'-karo' thèthèt. Buktèyaghi, sampèyan bhâkal wali. Wali, Pak. Dhâddhi mon terro wali, yâ. Berrâ' tèngghi. Dhâddhi sampèyan mon terro wali, yâ. Ghi' ghânèka, mon. Kaulâ terro acarèta'a. Bâdâ wali besar, bâdâ nèng è Tarim Hadramaut, nèka ècarèta'aghi bân Bib Habib. Kèng kaulâ ngecek nèng kitab, tidak diceritakan, cuma habaib menceritakan. Bâdâ orèng lalakè' nyamana Syekh Abdurrahman Bajal Habban. Abdurrahman Bajal Habban. Astana bâdâ nèng è Tarim. Napa nèng Yasta Zamban ta' onèng kaulâ. Kaulâ ghi' ta' sempat mator. Tapi sudah banyak di Facebook, Facebook, bân astana bâdâ. Syekh Abdurrahman Bajal Habban panèka para rabu, andi' raji kerras talèbât. Mon ta' ollè pèssè èparangka'. Arangka', arangka'. Romana lotèng, tèngghi, èparangka'. Dhâri ta' sabbhâr Abdurrahman Bajal Habban panèka dhi-budhina mah ngongsi. Ngallè, entar nyarè tempat sè seppè ka orèng tokang atapa. Dhi-budhina pas tatemmo bân duwâ' orèng tokang tapa. Saktè tokang tapa. Mon la lapar, karè èangka' tanangnga, langsung ghâgghâr satalam. Ta' osa pèssè, Pak, sampèyan mon andi' èlmo nga' nèka. Angka' tanangnga, ghâgghâr. Angghep ghâllu anzil alaina ma'idatan minas sama'. Des, ghâgghâr. Pon. Dhi-budhina Syekh Abdurrahman Bajal Habban entar ka ghânèka. Ta' langkong ka'dinto. Dan kaulâ ingin bergabung, èng. Oh, mon bergabung bâdâ sarat, èng. Ngapa sarat, èng? Arè ghântènan mènta ngakan, èng. Mon dhâggi' bâgiyân engko', engko' sè mènta'a, ghâgghâr dhâggi' satalam kakana bhâreng. Sanna bâgiyânna tang kanca rè, ghâgghâr du talam kakana bhâreng. Sanna bâgiyânna bâ'en, kodhu dâ' iyâ kèya, ta' ollè mellè jâ. Ngètèk. Pas bârâmma rè dhâggi'. Di-budina ètorot. Sella dâpa' ka bâgi'na Abdurrahman Bajalhaban, pas rèpot sa' du'a, karna ta' andi' du'an nasè' ghâgghâr satalam. Ta' rèng pas ngangghuy du'a, du'a ngèco'. Dhâddhi, sampèyan bisa ngangghuy du'a ngèco', ghâdhuna kèyaèna bisa ngèco'. Carana sanèka. Èngghi ngèco' sampèyan. Ollè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kèng laonan nèka. Malè ta' èpakèdhing ka sè duwâ'ân. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pas mator, "Ya Allah, abdhina aparnyo'ona ka ajunan ngangghuyâ du'a sè èangghuy rèng kaduwâ." Kan ngèco' jârèya. Bân abdhina atawassul ka sè ètawassulè rèng kaduwâ. Nyo'ona paghâgghârraghi dhâ'ârân è attas langngè', paghâgghâr pa' talam. Nèka nyaman dobel. Takerjhât sè kaduwâna. Ku, ku, ku. Ma' bisa rèya. Arè rèng anyar ma' pas nyellep ta' ngebbel, yâ. Jhâ' rèng yâ engko' sè atapa bâk abit ghâgghâr satalam du talam, yâ rèng anyar langsung pa' talam, rè. Arè bânnè orèng sè biyasa, rè, yâ, tè. Èngghi. Akhèr carèta, para rabu, paparèksanè. Empèyan ngangghuy du'a napa ma' cè' mandhit, jhâ' rèng nyar-anyar pas langsung ghâgghâr bânnya'an bân kaulâ. Di-budina pas adhâbu, "Kaulâ ngangghuy du'ana sampèyan." "Onèng empèyan?" "Èngghi ngèco' kaulâ ghi' bhuru." Ghi' kènè' bhâi kabâlâ. "Abdhina parnyo'ona ka ajunan ngangghuy du'ana orèng sè kaduwâ. Bân atawassul dâ' ka orèng wali sè ètawassulè rèng kaduwâ. Paghâgghârraghi dhâ'ârân dâri attas." Ghâgghâr, Pak. Kèng kaulâ tanya ka empèyan. Sèra sè ètawassulè sampèyan sè rèng kaduwâ? Pangoca', "Kaulâ nèka ollè lamat, ollè wangsit. È Yaman nèka bâdâ rèng wali tèngghi ghârâ-ghârâ sabbhâr ka binèna. Ghânèka sè ètawassulè bân kaulâ." Sèra nyamana? Nyamana Abdurrahman Bajalhaban. Dhâddhi, empèyan atawassul ka Abdurrahman Bajalhaban? Èngghi. Èngghi kaulâ nè orèng èncan. Ngejjhit sè kaduwâ, Pak. Mangkana empèyan jangan memandang sebelah mata kepada orang, tako' mè' saktèyan. Mangkana kaulâ ta' patè bângal, bhunten. Makè la dâ' remma, dâ' remma, kaulâ ta' patè bângal ka sampèyan nèka. Kabâtèr kaulâ empèyan nèka teppa' ka rèng wali. Ta' wah rèpot ka engko'. Pas duwâna mandiyân bân kaulâ. Jhâ' nèka, aduh, ya Allah. Arè, mon ta' kèng mandi empèyan, kaulâ ongghâ, Pak. Sekesam. Iyâ. Mon ta' kèng ngocol empèyan nèka. Jhâ' kaulâ la posang ghi' bhuru. Jhâ' bân konjhângan ka ru-bâru ojhân kaulâ. Ri'-bâri'en kèdhâ ka Mandalay patoros. 20 mennit toron. Kèng kaulâ angowan ojhân dherres, pèndhâ cocok modâ. Pidato sakejjhâ', toron, wah. Arè bâk rèpot ka engko' rè. Osa terrossaghi rèya. Èngghi, kan? Nèka kaulâ ongghâ, empèyan langsung èocol bân empèyan. Sakalangkong. Yang biyasana mon dâ' iyâ rè pakabbhi ngako biyasa. Tegghu'na ghulâ, ghuru, kè. Tegghu'na ghulâ, ghuru, kè, kowe. Biyasa. Coba dherres dâ' rèng ngako sakalè. Mon parlo, pas buru ghântong sèttong. Tèngghi. Wan, èdingngaghi. Lebur ka empèyan ghulâ. Torè, Pak, dhâ'âr ghini, Pak. Mon ghi' bâdâ. Pon. Nah, todus. Ma' todus jhâ' ghuna dhâ'âr. Torè, èbhârengna, polè ngènoma. Dhâddhi mèlè binè nèka jhâ' bân-sarombân. Karena akan berakibat binè ka'dinto bhâghus ta' bhâghussa kana', karena sombhângnga orèng bâbinè' lebbi bânnya' tèmbhâng sombhângnga rèng lalakè'. Karowa, ma' ta' bhâghussa ana'na. Mon pottrana karowa, mon embu' bhâghus, cè' sambi ka pangajiân. Karowa. Ghânèka mon teppa' ka embu' sè ta' ghenna, ghânèka para rabu, adâ' laèn lakona. Pas èghibâ nyengngok TV, èghibâ ka kamma nèka. Makè nè'-kènè' sambi ka pangajiân. Kèng ghulâ ta' yakin jâ ghânèka jhâ' pottrana. Mon kompoy ya yakin. Wah, bâdâ la towa wah ghi' andi' ana' kènè' kan ta' maso' akal. Dâ' embu'en jârèya. Cè' pènter. Arè dhâddhi bâgi kok. Ampon, padâ rabu, gitu. Mon rèng bhâghus coba. Èsambi. Embiyan kamma nyambiyan jhâ' tadâ'. Huh. Jhâ' nyambi roko' embiyan. Èkala' tek-settekan. Oh, ta' andi' ana' ghi. Mon rèng lakè' ta' andi' ana', sè binè' sè andi' ana'. Sè lakè' ghun nyombhâng, ta' ènggi? Marè nyombhâng èdina, Pak. Ya, mon binè', ghuru, Pak. Oh, enggak, enggak. Sambi embiyan, sambi ngajhi, sambi nyambi ana'. Dhâddhi pottrana nèka mangkèn nèka para rabu maso' ka pangajiân palèng sakonè'en na' poto ka'dinto, palèng sakonè'en, palèng sakonè'en. Arkam. Ngabâs parkompolan kabhâghusân, bâdâ sholawadhân, ènggi. Arkam. Sè ghu'-lagghu' ka'dinto, hasil rekamna ka'dinto èkalako nalèkana ghi' sampon dibâsa. Enga' sampèyan mènènga. Anapa ma' lebur amolod? Jhâ' rèng sampèyan ta' tao ka dalil molod. Karna molaè ghi' kènè' amolod. Anapa sampèyan ma' atahlil? Jhâ' rèng sampèyan ta' tao ka dalil tahlil. Karna sampèyan molaè ghi' kènè' atahlil, terlatih atahlil. Orèng nèka napa can kabiyasaan. Mon biyasa alako bhâghus, mon biyasa but-nyebbhut è lèsanna bhâghus, èsambi sampè' matè. Mangkana èsebbhut, "Innal abda sayamutu ala ma asya alaih." Kabulâna Allah ka'dinto bhâkal matè dhâri kalakowan bur-leburna. Dhâddhi, napa sè èkalako kaulâ bân sampèyan ka'dinto bhâkal dhâddhi kalakowan sè mato, katagihan, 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 katagihan. Mon katagihan bhâghus, alhamdulillah. Kèng tako' katagihan jhubâ'. Dhâddhi pottrana sampèyan panèka hadir ka ka'dinto. Nèka palèng sakonè'en la, Arkam. Napa polè pas para rabu, bilâ è ka'dinto bâdâ sèttong rahmat ètoronin, nèka mèlo kabbhi, sè towa, sè kènè', mèlo rahmat kabbhi. Barokana sè èkapentèng, jhâ' ala pola. Nèka tana panèka. Nèka bânnè tana bân-sorombân samangkèn. Èmaosè sholawat sareng ca-kanca dhâri Juk Korsè. Èmaosè sholawat sareng Ki Gurdi. Èfatèhaè. Nèka bâdâ pangajiân majelis taklim. Bârâmpa'a ghânjhârân sè nalpè' ka ka'dinto. Nèka ghun atar bekkas. Bekkas ka'dinto berpengaruh. Buktèna ponapa? Ghâlânon. Aponapa para rabu Mekka sampè' mangkèn ka'dinto ma' molja? "Ma min nabiyyin illa wa qad hajja." Bân-sabbhân nabbhi la marè hajji kabbhi. Nabbhi Adam, Nabbhi Solo, lastarè hajji kabbhi, lastarè ka Mekka. Kèng ghun disempurnakan sareng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabbhi Muhammad adhâbu ka orèng-orèng sè mangkada Mekka untuk alaksana'aghi ibadah hajji bân umrah, "Khudzu anni manasikakum." Ambillah kalian anni dariku manasikakum, ibadah manasik kalian. Nèro ka sèngko'. Mangkana sampè' samangkèn, ibadah hajji ka'dinto para rabu sampè' è dhâlem hokomma saos bânnya' mengandung khilafiyah-khilafiyah. Kenapa? Karena haji Nabi baru sekali dan tidak haji lagi. Nyamana haji wada. Nyamana haji wada. Kèng mon umrona sebelum haji, ka'dinto pa' kalè sebelum haji beliau umroh. Gara-gara panèka, pas ulama adhâbu, "Makè ghi' ta' haji, umroh kadâ' ollè." Gara-gara Nabbhi Muhammad sebelum haji, umroh pa' kalè. Iyâ. Nanti hajjiân jadi berapa tahun? 30. 30 kèng ghi' ta' mokka'. Ghi' tadâ', ghi' dâ' bâng-rabâng ghi'. Jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma. Ghulâ ghi' bhuru nèka ka Tèngèdân, ka Topotè. Tapangghi sareng Kè As'adi. Kè As'adi, Jalan Lingkar, Guru. Ka sabâgiyân umroh hajji sini. Ghulâ tanya. Mokka' kèyaè umroh. Bâdâ mon Kè Musleh. Ca-kanca dân ghulâ ampon bâdâ sè Madinah mokka' èko. Dâ' remma ghi. Padâ taon nèng. Ta' jelas, ghi. Ta' jelas. Kèng mon Sinovac, bâdâ dâ' iyâ na'-kana'. Mon Sinovac Kè Musleh, ghi' usaha karantina. Kèng mon Moderna, bâdâ dâ' nèka. Èngghi. Vaksin. Vaksin. Dhâddhi, dâ' budina ghulâ bân sampèyan, jhân malarat mangkèn. Ta' ghi' ma' ghi. Kèng tèngghâl, èdu'aaghiyâ sampèyan. Dhâr ghi' bisa'a mèyos ka Mekkah Madinah, amin. Dhâr ghi' bisa'a, dhâr ghi' mampowa, amin. Bân Mekkah Madinah dhâr dhuliyâ mokka', dhâr dhuliyâ normal. Panyakèt namrona nèka dhâr dhuliyâ ondur. Namrona rè. Bi' ghulâ ta' ngoca' corona, namrona, nyè-nganyè. Jhâ' sè laju ghi' ta' dâteng, ya' sè anyar la dâteng polè. Bâdâ varian baru mangkèn anyar, kowa. Apa la nyaman kok kaloppaè la. Omikron. Hah? Omikron. Iyâ la, iyâ la. Anyar polè sè Omikron. Oh, nyamana apaan? Tèngghi. B116, bârâmpa can lambâ' jârèya. Alpha, Lambda, Delta, ya anyar polè, Omikron. Dhâddhi mon bilân andi' ana', akhèr andi' kompoy, piyo' namong ta' kerpek la satèya. Arè wah bilâ sè marè. Dhâr sehat kabbhi. Nèka la can kabhâr can semakin mendekat ke Jawa. Aduh, maja kabbhi, can ghulâ. Dhâr salamet, pokok dhâr salamet. Bilâ sè mokka' arè, Pak. Nèka mon pas 2022, nèka pas ternyata haji ta' mokka', berarti berapa taon, Pak? Tello', Pak. Mayu tèdung, Pak. La jhâ' ding-ngèdingngaghi kabhâr marè tèdung, Pak. Haji è roma, Pak. È kamma, è masjid. Haji è roma, è masjid, Pak. Ghu-lagghu, asholat berjamaah è masjid, empèyan. Sholat subuh. Lagi? Jhâ' toron sampè' sholat sunnah isyraq dua rakaat. Mon parlo pan bân duhana, ghânèka ollè ghânjhârân haji bân umroh samporna, samporna, samporna. Tarèma, tarèma, tarèma. Gratis. Ta' kèra ghâgghâr dâri kapal. Jhâ' rèng nompa' masjid. War-kalowarna ollè pangoca' empèyan ta' ollè titel Pak Haji, dinah, toron. Empèyan makè dhâddhi Pak Haji, mon mellè tempe pagghun usaha majâr. Mellè tempena, bâjârna, engko' ajhi, makè ajhi majâr. Anjâ ghun ajhi malolo, makè kèyaè haji rè ghâllu Kè Musleh, mellè roko' majâr. Ta' bisa, arè ghân toko la ta' parlo. Apa polè ka malaèkat Mungkar Nakir? Wuh, arèya ko' sè kèngètèk. Ghân toko la ta' parlo. Sè parlo nè Kèyaè Haji Musleh Adnane, Kè MC rowa. Ro parlo ro, mon èolok ka rowa. Anda tahukah Kè Musleh Adnan? Sè dâ' iyâ ro kè. Jhâ' kabbhi bâdâ can ghulâ. Makè la pas dhuli èolok lèkas marè can ghulâ. Kèyaè fenomenal, terkenal, ko' dâlâ kè tabu' sè ngèdingngaghi. Wala, ampon jhâ' ghi-tèngghi. Tako' ghi-tèngghi kadhung ghâggâr bisep, Pak. La Allah, Kèyaè Musleh Adnan, ya. Oh, tambah pas teman saya Muhammad Musleh Adnan, ya, kan, ya. Nyaman, anu, bergaul, pada gitu. Èngghi, wah, repot, ya. Ghânjhârân-ghânjhârân bânnya', makè tadâ' hajiyân, tadâ' umrohan, ghânjhârân èbukka'. Kor la kenceng sampèyan. Kor la sakenceng sè alakowa kabhâghusân, ghi. Napa polè empèyan nèka hadir dâri compo', kèng terro mateka Hajratul Amir panèka? Terro mateka Hajratul Amir panèka? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ghi' lebbi bhâghus ka engko', ghi' lebbi èkasennengngè engko' katèmbhâng i'tikaf è tang masjid è Madinah rè 2 bulân." Empèyan mangkat dâri compo' ta' abhândhâ. Ghun abhândhâ lèmbâ. Dâ'-padâna ollè minoman bâk manis jârèya. Paghi' ollè jhâjhân jârèya. Ghi' lebbi bhâghus i'tikaf è Masjid Nabawi 2 bulân. Anapa? Karna mabhunga ommaddhâ Nabi Muhammad. Mabhunga Tola Amir, mabhunga Pa' Aziz, mabhunga Musleh. Ma' ngoca' mabhunga Musleh, mon tadâ' empèyan ma' nyarè lako, bun. Caca kadhibi'. Nyam ngaranya. Apa èsangghu jâdâp ghulâ bi' orèng? Dan èsangghu jâdâp ghulâ bân. Empèyan sè nèka ghi, mon tadâ' ghulâ. Ka kamma empèyan? Mayu molè. Ah, alhamdulillah. Ta' mon shalawat ju' korsè. Mungkin dâ' orèng ashalawat nyaman kancana bânnya'. Mon engko' kadhibi'ân. Mangkè pas bâdâ YouTuber cok-crok-cok kadhâri pas dâ' orèng sakalè, ma' nyarè lako abhânta ka YouTuber rè ko'. Ya. Sakalangkong. Buk, sakalangkong. Masih ngantang rammè. Ngantang rammè, jhâ' ta' ojhân. Ghi' buru la posang, ghi' buru. Aèng ngantang. Aèngnga la ajhâlân ka dâjâ. Adhu, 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 musibah, musibah. Oh, adâ', wah, waduk ditumpahkan. Kèng sèpa' nèka tokang sarangan nè, kènè ngonjhâng polè. Sèpa'. Ta' onèng jâ' mènyan apa sè èangghuy. Apa kèng ghun roko'? Apa? Lanjut, ghi. Nomor dua. Èngghi. Dâ', ca'èpon na'-kana' ngènè. Embu'en ghulâ sala rèng negro. Embu'en ghulâ sala rèng negro. Embu'en ghulâ panèka ana'na rèng kafir. Dinah makè la raddhin. Nyarè rèng padâ Islam bhâi. Kan bânnya' tis-artis, ro. Makè la Kristen, èkabhâkal, èkabin. Wuh, ya Allah. Ma' iman èro-poro. Bhender? Jhâ' kènèng poro jârèya, Ka'. Jârèya ollè napso. Kabâlâ ka ana'. Sampè' pindah agama. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ollè napso jârèya. Wuh, ma' ètoro' jârèya. Ma' nyarè lako. Jhâ' 10 mennit marè. Adhu, adhu apa? Jhâ' la dhâ-padâ. Ta' èngghi? Jhâ' rèng sè aghâbây ya padâ Allah, sè nyèpta ya padâ Allah. Adâ', adâ' sè malang. Mara rajâ ra-sara. Mèlè sè padâ Islam, mah, sè kènga'è na' potona. Sè na' potona lahir ghu' lagghu' pas ngoca', "Kamu mau ikut ayah apa mau ikut ibu?" Aku, "Buh, orèng apa rè?" Kan bâdâ sè nèka artis-artis, lagi. Sè noro' eppa'na ca'na abhâjâng, sè noro' embu'na entar ka gereja. Abo, agama cok-racok rè nyaman. Hah? Ta' mon rojhâk cok-racok nyaman. Kè mon agama bârâmma? Astètè. Mon è ka'anto, ma', mon Madhurâ, alhamdulillah, torè sokkorè ka Allah. Madhurâ ka'dinto, alhamdulillah, aman dari kristenisasi. Aman. Agama-agama luar mamaso' agama laèn, agama Islam, èpaso'na agama laèn, ta' sukses mon è Madhurâ. Alhamdulillah, anapa? Woh, Madhurâ rè fanatik, nè. Koca' Islam, mon ta' kalowar bân rè-arèn makè ta' abhâjâng. Apa ta' iyâ? Cuma makè ta' abhâjâng. Caca laèn, dong. Padahal ta' abhâjâng. Caca laèn, dong. Mon ta' embat tang di tonding arè' rè bingko aman. Tegghu kata apa, bân? Sanèko, ta' bisa temen Madhurâ. Jhâ' maso', jhâ'. Jhâ' maso'. Madhurâ nèka alhamdulillah para rabu. Mon urusan tèngka, mon urusan agama, luar biasa pajhât. Ta' nèng tabâr, tèngghi. Iyâ, mon bâdâ sè ta' abhâjâng Jum'atan, dâ' iyâ, ro. Iyâ. Bâdâ, pagghun. Bâdâ. Jhâ', la jhâ' lèng-ngalèng, bâdâ, pagghun. Artèna pagghun teng sabâ, ro. Bâdâ. Jhât pas dâ' Jum'at, dâ' Sètto, dâ' Minggu. Wah, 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 dâ' la ka. Bhender, yâ? Coker, yâ, cocok ka pèkkèr. Sampèyan mon ngako nga' nèka jujur, mon jujur rèng bhâghus, sampèyan, mah. Hei, ini lagi. Ghu'-lagghu' rè sè maso' naraka rèng cengkal-cengkal, lo. Abâ, abâ, ro, cengkal. Ta' ngakonè. Sala, la jhât sala ghi' ta' ngakonè. Dhâddhi sènèka. Bânnè ta' onèng ghi. Sampèyan pas bâdâ kèyaè adhâbu. Bilâ sè atobhât sampèyan, Ka'? Sampèyan la para' matè, yâ. Jhâ' nya'-bânnya' bhâta makè. Arè cengkal, yâ. Arè calon, yâ. Calon. Nyonyor ghu'-lagghu'. Oma sedih. Bilâ sè atobhât sampèyan, Pa'? Du'aaghi ghulâ ma' ghi', ghulâ dhâr ghi' dhâddhi orèng bhâghus, ghulâ ghi' dhâr èbimbing bân Allah. Kèng mangkèn parpancè' mellèr ghulâ. Du'aaghi, yâ. Kongang ghu'-lagghu' ghi' dhâddhi orèng bhâghus, husnul khotimah. Paham? Dhâddhi mon bâdâ orèng malaè, tarèma ghâllu. Èngghi, èngghi. Mator sakalangkong atas bhâburukna ajunan, mator sakalangkong. Pola mè' nèka sè dhâddhi hidayah dân ghulâ. Kèng mon mangkèn ghulâ ghi' ta' bisa, saporana. Dâ' iyâ. Ta' ambu sè ngèddu ajâm, yâ. Ah, saporana jhâ' andi' ghâllu. Ghulâ ghi' andi' otang. Ompama. Ompama, ghulâ ghi' andi' otang. Paambu sampèyan sè nga' nèka, ghulâ ghi' mangkèn ghi' ta' bisa. Dhâddhi saporana, kèng du'aaghi ghi mangkè, ghulâ dhâr dhâddhi rèng bhâghus nèka. Kèng mon sampèyan sè nèka, ta' ambu sampèyan. Sampèyan, sampèyan, ghulâ, ghulâ. Lo, lo, gue, gue, en. Lu, gue, en. Ndak, wah, ada en, wah. Aduh, budhu mon ngènè anjir. Lagi? Pon. Lar moghâ pottrana sampèyan dhâr ta' ro-terrowa ka orèng lalakè', rèng bâbinè' sè bânnè aghâma Islam. Amin. Dhâr akabina padâ Islamma. Amin. Ka'dinto modal utama. Pon, lanjut. Ghellâ' petugassa orèng towa panèka ka ana', aberri' nyama sè bhâghus. Sampèyan onèng Sayyidina Umar, nyamana ghulâ sèra? "Wa qad sammani abi Ju'alan," ghulâ nèka ènyamaè Kombong. Anyama Kombong. Jhâ' ghulâ ènyamaè Kombong, dhâddhi lakona nyorek. Jhâ' la Kombong. "Likulli insanin nasibun min ismihi." Bân-sabbhân orèng nèka bhâkal ollèya bâgiyân dhâri nyamana. Dhâddhi, mon aberri' nyama ka pottrana pabhâghus, ma'lè andi' bâgiyân bhâghus. Mon ghulâ èstona, jhâ' sakèng ta' cangkolang ka aba ghulâ. Ghulâ lebbi setuju nyamana ghulâ Muhammad Shalih Adnan, bânnè Musleh Adnan. Anapa? Berrâ', ghi. Berrâ'. Mon Shalih, arèya bhâghus. Mon Musleh, mabhâghus. Berrâ', ghi. Mabhâghus rè rèsikona berrâ'ân tèmbhâng bhâghus. Mon bhâghus rè bi'-kadhibi', kèng mon mabhâghus èpentèng orèng kadhâng. Betul? Enga' nèka, sangko' ta' rèsiko apidato. Iyâ, mon sè iyâ. Mon sè enjâ'. Mon pas è bâbâ panèka, mon pas ta' èngghi ongghu ghâruwa, pas sè sangko' nyinggung. Padahal ghulâ pajhât ta' kennal ka sampèyan, ka rèng-karang nangka ghulâ ta' kennal. Jhâ' ghulâ ka kalèbunna ghi' bhuru onèng, ghi' bhuru onèng ghulâ. Padahal sè ghulâ polong, ompama kèng pernah apolong. Ghi' bhuru, anu, orèya kalèbun. Padahal ta' tao. Bân tadâ' rèng to'-koto' ka ghulâ. Kodhu nga' nèka. Ompama pas ghulâ nerrangngaghi ka sampèyan pas teppa'-teppa'. Ma' gung-nyinggung ma' kaèrè. Adâ' nyinggung, dâ'. Rèng apidato rè padâ bân nyèram spiritus. Mon èsèram spiritus panèka ka kolè' sè ta' loka, cellep sep-nyersep. Kèng mon ka sè loka, peddhi talèbât. Bânnè salana sè nyèram, arapa ma' loka? Iyâ, dâ' iyâ rowa. Enjâ' mon bânnè kèng anu, pola rowa pola. Ghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, kaulâ mator ka panjhennengngan, mon aghâbây asma pottra, ta' langkong. Jhâ' manyamaè dhibi' mon ta' tao, cabissaghi ka kèyaè. Cabissaghi ka kèyaè. Wuh, kajâ' nyama satèya cong-lancong. Ta' temmo karo'na rowa. Èngghi. Nyaman. Angowan paè nga' lambâ'. San-mèsan. Sotel. Kan bâdâ nyama. Sotel. Senduk. Setir. Lha, macam ta' tao. Tèmbhâng man-nyaman satèya nyaman aghâjâ' jhâng-lanjhâng ènte' temmo artèna. Yâ mon nèka, fuh. Masa' bherri'na dhibi' rè. Nyaman, dâ. Pagghun alèrè ollèna cabis rèya. Muhammad Affan Haidar. Guh, bânnè la. Oh, angko rèya. Haidar. Angko. Ollèna mèmpè. Lo, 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 dâna', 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 dâna'. Kemma pan jârèya? Dâna', dâna', dâna'. Kemma dâna', dâna'. Mara dâna'. Mèr, na' Mèr. Arèya. Jhâ' ghun sarongghâ ngètèk bân Mèr. Tapè tao aghâbây bân Mèr. Dhâddhi ghun ngongghâi binèna malolo sè bângal. Sampèyan onèng, Muhammad orang yang dipuji. Ngghi. Affan, nè Affan, ya, bisa amakna Affan panèka para rabu iffah. Affan, abisna iffah, menjaga diri. Haidar, singa, marbât. Ya, bân saromban, bân Mèr. Apa dhâri kèyaè apa kèng dhâremma jârèya, Mèr? Mèr. Mèr, apa dâna', Mèr? Jhâ' ghun dâna'. Nah, arapa, Mè'? Mara, Mè', nah, Mè'. Oh, tandhâ jâ' la dinah kana'. Dhâggi' padâ pa' ka attas, paghâghâr. Ah, dhâddhi nèka menjaga diri kèng sènga'. Dhâddhi waspada, kèng jâ' ro-kèro. Kèkè', wah. Wah, berrâ' rè, Mè'. Berrâ'. Tapè ta' napa, jâ'. Bagus, bagus, bagus. Haidar. Dhâddhi Haidar. Haidar panèka singa. Singa nèka berarti pemberani. Kèng malar moghâ kerras akerrès. Makè kerras, mon ta' akerrès, ta' bisa. Malar moghâ kerras, tapè akerrès. Angko, tapè èssèna bâdâ. Paham, ghi? Nah, nèka. Sampèyan mon andi' pottra nganèka. Iyâ, pas ngacarètana Kè Darussalam, bâdâ rèng ngandung, yân. Atanya ka sè lakè', "Nyamana sapa rè ka ana'na?" Ècabisaghi, kan. Wuh, ma' wang-lowang pèssè. Dhin, engko' sè anyamana, sè ghu ta' tao ko'. Nyamana sapa? Iyâ, bâcana arèna dhâggi'. Arèna dâ' remma, kan. Boko' bâcana arèna. Mon lakè' jârèya nyamana. Dâ' remma, kan. Mon Senin, Senidin. Salasa, Saladin. Rebbhu, Budin. Kemmès, Misdin. Jum'at, Jumadin. Jâ' ma' la nemmo. Sè penting bâdâ din, nah. Din kan bhâsa Arab artèna aghâma. Tao mon Jumadin jadi apa, ma'? Senidin, bener. Ya, ta' apa jadi, Bang, ta' nemmo. Èngghu napa artèna jârèya, Pak? Musleh, Adnan, oh, berrâ' rè, ka ghulâ nè. Kèng dinè jâ' kajâ. Iyâ, pola ollè barokana nyama Musleh, mah bânnya' rèng ngonjhâng, kan. Aman. Para rabu, mon lambâ' ka'dinto ngastètè, sakabbhina ngastètè. Lha mangkèn nèka, periode mangkènan panèka dât-ngodâdhân ta' patè ngastètè. Sènga' mon lambâ' mangkèn entar jhâlânan ta' bân-sorombân, yâ, kan. Kalowar dâri labâng ro ghi' bâdâ sengo-sengnga ro ghi'. Sè dâ' iyâ ro. Bâca ana' pola. Mon lorghâ sè kanan, pas tèngka' sè kanan, ghi. Mon sè dhiyâ kor la ta' lonca' lonto. Bâdâ bini, bâdâ dâ' iyâna lambâ' rè ghi. Gem, gem. Bâdâ dâ' iyâna ghi. Mangkat, Pak. Bâdâ rèng ngambâ'. Ngètèk, nè. Jâ' lagem kandhâ. Lambâ'. Mon sè dhiyâ apa jâ' apa? Tèdungnga nganga, Pak. Bâh, ghulâ ngèdhing kabhâr dhimèn èngghi. Kèyaè nèka ma' ta' andi' ana' poto bhâghus. Ghulâ onèng ngèdhing dâri majhâdhi' ghulâ, Kè Sirojul Munir nyamana majhâdhi' ghulâ. Bâdâ kèyaè sareng bu' nyaè nè sè apolonga sarèn bilâ ampon lastarè khatam Al-Qur'an. Kèyaè hatam, nyaè hatam, pas marèksanè, "Hatam pon, Lè'?" "Èngghi." "Meddhâ." Arè. Dhâddhi makè, maaf, makè nutfanna, mannina, petthengan marè hatam. Bâ' jâ' teng sabâ. Sè binè' marè ra-kora. Pas dhâddhi. Pas ngandung. Waduh, ajâriyâ soro ka bârâ' ka tèmor, jin. Ghi' ta' èkaposang, la dâteng. Ghi' ta' ètolè, la èlang. Persis Jailangkung. Jâ' kellar matadâ' berrit. Jâ' berrit pas ta' patè kalowar, capo'na kana' jârèya. Jâ' la berrit tako'. Ghi' dhika la berritan bân berrit. Toju' èbhu'-ebbhu' la dâ' bhendherra orèng. Bâdâ rèng nompa' sepeda motor pas ngoca', "Dhu apa? Jâ' ghun sepeda Vixion jârèya. Ta' masanta', dhu apa? Ko' sangghu ta' andi' nè." Bâdâ remma'a sepeda, èpèkol la. Poko'na sala manono mangan jâ' neng-nengngan è rong-lorong, orèng lè ta' sala manono. Kan bâktona Isra Mi'raj ghuru Kanjeng Nabi peddhângan, ngoladhin bâdâ kajuwân sapanèka. Kor lèrèng rèbât, beddhâ, Pak. Kor lèrèng rèbât, beddhâ, Pak. Sanèka. Parèksanè sareng Kanjeng Nabi, ka Malaèkat Jibril. Ka'dissa' pasèra? Ka'dissa' ommaddhâ ajunan sè malolo neng-nengngan neng è rong-lorong, adâ' bhendherra orèng, beddhâ, Pak, èrasanè. Ini mon neng-nengngan è rong-lorong, dâ' iyâ. Duh, nyangkettet, nyangkettet. Dhu apa jhâ' ghun binèn bâ' jhubâ' kadhâ' jârèya ma' dâlâ nyangkeddhâ. Mon labu. Bhender. Mon labu. Pokon salam malolo. Pokon. Bâ' berrit. Lu jhâ' apacaran lakè binè pas toju' è attas kobhurân. Apacaran lakè'an bân binè'an, la bânnè mahram ro pacaran, pas toju' è attas kobhurân. Aro din-dâddin sè bâdâ è dâlem, tako' sè monjul ketta. Bâdâ din-dâddin sè sara'an polè. Sènga' mon sè din-dâddin sè dhâri jin, maca ayat kursi katonon. Apa mon sè dhâri orèng nèng, jhâ' maca ayat kursi padâ maca jârèya. Sih, mon maca Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Can sètan, dâ-padâ. Padâ sètan. Sesama setan dilarang saling mendahului. Lèbâr apa, Bâr? Karè 15 mennit la, Bâr. Enjâ', kok. Punten. Ghulâ mangkadhâ ka Jatiroto lagi. Pangajiân ka Jatiroto. Adâ', bân. Mayu noro' ka Jatiroto. Arè bâgiyân tokang ni'-nyorni'. Bâgiyân ni'-nyorni'. Sè nyarèya video rè. Ka Jatiroto, ka Jatiroto. Oke. Tao Sumenep bâdâ polè. Matemmo ra. Mekkasân. Iyâ, Mekkasân. Nè, apa, acara muslimat tan ghun pas langsung ka Jatiroto. Ma' nyèlla tao bhâi, bân, Bik. Èsandhemmi malolo, Bik. Arè ghi' buru rè bâdâ rèng totè rè. Ya Allah, dâ-padâna. Ya Allah. Dina, Bik, dina, anu, pabânnya' ollèna. Molaè yalem bân mattowana. Molaè ta' èpangakan kok duk-duk, bân. San la soghi kan wah ngoca', "Tang mentoro." Mon bilân dhu apa kok ama' mentoro rèng ta' andi' kalakowan. Sapa andi' akun YouTube? Wah, bânnya' ollèna tang mentoro. Lebih. Ollè jân lempo. Empan. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi, kènto. Sè nomer tello', nèka, bhârengngaghi. Dâ' remma can sè na'-kana'. Empèyan onèng, Umar. Sayyidina Umar, empèyan onèng. Apa? "Walam yu'allimni abi, walam yu'allimni abi harfan wahidan minal Qur'an." Eppa' ghulâ nèka Sayyidina Umar ta' toman ngajhâri Qur'an makè ghun sahurup, ma' ta' mellèr ghulâ. Sè wajib ngajhârin Qur'an ka ana', eppa'. Bânnè ghuru ngajhi. Bhender? Kèng berhubung bapa' ta' andi' kamampuan, bân ta' sabbhâr mendidik, pas èpassra'aghi ka ghuru ngajhi. Karna empèyan ampon tugas èbâghi ka ghuru ngajhi, maka empèyan kodhu majhâr ka ghuru ngajhi. Hah, ada apa? Passra'aghi ta' èpassra'aghi, la temmo dur nyolodur la dâteng. Ètanya'aghi, "Ana'na sapa bân congèng?" "Ana'na, dimma eppa'na?" "Ka Saboy, kowa." Passra'aghi. Ghânèka bânnè kawâjibhânna ghuru ngajhi, ghânèka kawâjibhânna sampèyan. Passra'aghi, ta' langkong, Kèyaè. Ka'dinto ana' abdhina, èpassra'aghi ka ajunan, ajhârraghi Al-Qur'an, Kèyaè, ajhârraghi tatakrama, sambi, bah, padhèrès. Cebbut. Jhâ' nyebbut korè'. Ya, sè kabellina roko' rowa. Sepres. Bettek, bah. Bâghi, bah. Ya. Ih, ya. Ghu'-lagghu' temmo khatmil Qur'an. Ponapa jhârân bân biyan. Lamon pa' jhârân èko adhi'in, Pa'. Pas ghi' èberri' drum band, Pa'. Ghuru ngajhina mellèyaghi embi', Pa'. Ka'dinto kèyaè, ghâgghâ' nèng. Mon ta' pas jhân bhâjheng morok, yâ. Enjâ' satèya jhâ' padâ apa. Ngoca' mon ma' bâdâ kèyaè, anu, rep-tarepan dâ' iyâ, ma' bâdâ kèyaè. Empèyan nokangè ma' rep-tarepan. Mara, mara la, mara. Mon padâ ngaddhu, anu, rè, Lo-panglowan mayu. Ma' bâdâ kèyaè rep-tarepan dâ' iyâ, ma' soro berri' anu jhâ' ghun ngajhâri Qur'an. Empèyan ghun abângon roma. Ma' rep-tarepan empèyan. Saarè 70, saarè 100. Jhâ' rèng ghuru ngajhi, sè masalameddhâ pottrana empèyan neng è kobhurân, sè malameddhâ sampèyan neng kobhurân, madâ apa? Jhâ' 100.000 kana ta' kalowar. Mayu, mayu la. Ko' enjâ', ko' ta' andi' kepentingan, jhâ' ko' bânnè rèng dinna'. Rèng ghulâ, ghun hanya bilang seperti itu, hanya empati dan simpati kepada sesama pejuang agama. Mon ghulâ ta' bhuto, mon. Oke, bânnya' onjhângan la. Apa ta' iyâ? Apa ghuru ngajhi wa' pèkkèrè? Ta' bisi. Enten ongghuwân, Ma'. Yâ, arè, di dâjâna arè. Mon la panèn, no. Ah, terrè. Wah. Èsellep kabbhi. Ah, terrè. Èjhuwâl. Èjhuwâl. Ah, tersak-sak rowa. Pangoca' sampèyan. Uh, napa ghi' jhâ' ghun ngajhâri Qur'an ghi? Ajhâri dhibi'. Mara. Mara. Jhunggel pegghellân di sini. Apa enjâ' ongghuwân? Enga' empèyan, ghuru, Bu, Ibu, Bu, ngabâs ka ghulâ, Bu. Ri'-bâri'ân bâkto corona ro sakola'an SD ta' maso', iyâ? MI ta' maso', iyâ? 3 bulân, iyâ? 2 bulân apa 3 bulân? 2 bulân. Langkong. Yâ, abâs dâna. Bâ'na è bâktona SD ta' maso' ro kan segghut ghighir ka ana'. Ma' èdingngaghi, Pak, neng-neng. Arapa polana ma' segghut ghighir ka ana'? Polana PR-ra embu'en sè nerrangngaghi, bhender? Wa. Mara. Ghun ngajhâri 3 bulân è roma la apèsowan. 3 bulân apèsowan. Padâ remma ghuru ngajhi sè aon-taon ngajhâri nèka. Ta' iddhep. Ma', dâr tabukka' abâ' jâdiyâ rèya. Amin. Alhamdulillah. Sè pas ghuru ngajhi pas narèma, buh, ma' buruna. Ghulâ mator ka ghuru ngajhi. Jhâ' lo-panglo tako' ambu. Dhâggi' mon bâdâ rèng aberri', dhuli jhâ' nya-tanya'aghi, wah, kala, wah. Jhâ' ghi', ampon, ampon, jhâ' ampon ètarè' ongghu, jhâ' la-pola. Tajhâ', tajhâ', sabâ'. Ta' sabhândhing bân èlmo sè èparèngaghi sampèyan mon ghun tor-ator pèra' ghun sajuta, 2 juta, ta' sabhândhing. Kala', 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 halal. Apa sè ngajhâri wujud qidam baqa ro ghi? Oh, wujud qidam baqa mukhalafatun lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyat. Aro, lèn ghuru ngajhi kabbhi, ro. Qudrat, iradat, ilmu. Aro, lèn ghuru ngajhi kabbhi, ro. Yang ghuru ngajhi ente beri apa aja? Bener? Sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, arè. Lèn ghuru ngajhi. Mayu mangkè taro napa? Wujud bâdâ Allah. Bâdâ iyâ, nal. Ghuru ngajhi. Buh, sè ngoca' usolli, èpak-teppak bân kèya kèra, usolli kok. Usalli, usolli. Usalli, usolli, so, so. Pas lebbi sè ghuru ngajhi pas ngoca'na. So, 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 so. Sol, sot kok sosok. Jadi calon jadi nakal pagghun sè lakè. Usolli, usalli. Nawaitu shauma ghadin. Ya jârè ghânnong. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la. Ya jârè, ghuru ngajhi. Dhâddhi sè bisa dhâddhi masalamet. Ibadahna sah gara-gara ghuru ngajhi. Terus kita tidak pernah memberikan apa kepada guru ngaji. Ghâlânon, Pak. Empèyan tèmbhâng ngormat ghulâ, Musleh. Ghun tatemmo nèng sakalèyan du kalè. Ango' ngormat ghuru ngajhina, empèyan. Tangè, Pak. Ma baina sama' wa babân somor. Musleh rè apa? Molè marèn ta' èkabhuto jâ' la. Musleh rè sè èkabhuto mon ghi' ta' dâteng. Ètelpon jâ' bâdâ è dimma. Dâpa' ka'dimma, Kèyaè? Dâ' iyâ. Ngètèk, tako' ta' entar. Ko' marèna molè, ta' kèra nelpon jâ' sè ngonjhâng. Ampon dâpa', Kèyaè, ka dâlem? Adâ', adâ'. Lama, tajhurungngep la tajhurungngep. Taburjuk la taburjuk. Jâ' ghulâ onèng konjhângan, ghulâ lemma lemmo, jâ' ta' bâjâ. Pas bâdâ perubahan lalu, anu, arus lalu lintas. Nèka ètotop karena nèka èbeccè. Pas èbâghi. Ghulâ ngoca' ka sopir, "Dâmma rè, padâ taon nè, Bâ." Ibu so-maso. Adâ', setelah para' sobbhu ghulâ. Para' sobbhu, salèng, lèng, lèng, para' sobbhu. Pas bâdâ masjid. Bâdâ masjid. Toron, mayu tèdung, kan ghulâ. Ta' bâdâ orèng la kalowar, nompa' sè bâdâ motor. Wah, entarè, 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 entarè. Entarè. Oh, pas sè nompa' sepeda motor ngètèk, polana jâ' ta' bâjâ bâdâ rèng anyar, sangghu malèng. "Sèra?" "Ghulâ, nyang." "Ghulâ sèra?" "Sopir Ki Musleh." "Boh, ma' sopir Ki Musleh bâdâ ka'dinto?" Posang, "Boh, bâdâ kamma Ki Musleh?" "Rowa bâdâ è masjid." "Posang dâ' remma?" "Apa dâ' kamma sampèyan?" "Molèya." "Apa jhâu ghâllu?" Kok kasè kok palèng lèng. È ma' pojhur kènè' pas ngoca', "Torè noro' ghulâ. Ghulâ nèka kapatèyan nèka." Pojhur bâdâ rèng matè. Mon dâ' rèng matè jhân ko' ta' molè jâ. Jhâ' ghulâ nelpon ka sè ngonjhâng, ta' èangka'. Ghulâ pangara atanya'a ghulâ ka emma napa ka bârâ', ta' èangka' jâ. Jâ' ma' iyâ dhâriyâ ghâllu tokang ngonjhâng jhân ghulâ. Mon marè, wah marè. Ngampèyan ghuru mon marè, wah marè. Notop ta' nolongè notop. Iyâ, yâ. Halo. Kèng mon ghuru ngajhi, yâ. Èkawal molaè ghi' kènè', èajhârin Al-Qur'an, èajhârin maos Al-Qur'an, èajhârin duwân-duwân bhâjâng, sampè' dâlâssa, èangghuy seumur hidup. Coba bayangkan. Nèka ghuru. Sè bânnya' nèka mangkèn la ta' patè eddhep ka ghuru ngajhi, betul? Polana aromasa pènter, polana la aromasa S2, S dugdung, S jebol. Polana la aromasa anu profesor, doktor. Jhâ' angghuy, Cong, profesor, jhâ', Cong. Lambâ' ta' kèra tao apa mon tadâ' ghuru ngajhi. Mangkana Fatihah ka ghuru ngajhi jhâ' kaloppaè, malè èlmona pagghun barokah. Nah, sanèka. Tina mangkè ghuru ngajhina rèng biyasa. Rapa kè rèng biyasa? Jhâ' rèng empèyan nèka padâ rèng biyasa kèya. Mon ghun toronna bhuju' jhâ' bu-ambuwâghin. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Wa iyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi, fattinu wal ma'." Mon bâdâ orèng andi' bhuju' sè ghus-bhâghus, paèbu-ambuwâghi, kènga'è, padâ èghâghâbây dhâri aèng mannè, padâ èghâghâbây dhâri cellot. Ghulâ bân empèyan nèka, rè, satarètan nèka. Sè landhu' jiyâ. Sè co'-coco' ajâm jiyâ, satarètan. Ghulâ bân empèyan dhâri ghânèka. Boh, kamma Kè Musleh, ghulâ dhâri eppa' dhâri embu'. Ah, aro, bherrâs ro, dhâri apa ro? Dhâri tana. Kan berarti hakikat ghulâ bân empèyan dhâri tana. Kacang sè èkakan dhâri tana. Jhâjhân sè èkakan, sè èkakan ghânèka. Napa jhâ' rèng patè? Patè dhâri kamma? Taman ka tana. Tana. Mon ta' parcajâ jhâ' dâ' iyâ. Paraddhinè mara. Ko' terro taowa. Padâ iyâ. Pabit, pabit. Ciom, Pak. Mon ta' bu tana, tampèlè. Mara. Beddhâ' ro, beddhâ' ro. Sè dinna' ro. Jhâ' la seplis kulo napa dâ' iyâ. È dinna' rè. Body and, no, hand and body lotion. Iyâ. Yâ, padâ iyâ. Bâdâlla tadâ' hand and body lotion, no, padâ iyâ. Siom, bu tana. Jhâ' bâto jhâ'. Mangkana mon abhânta jhâ' malangit, jhâ' bong-sombong, bâ'-abâ'ân dhâri tana, bân bhâkal molèya ka tana. Enjâ' la bulâs malolo rè. Pèkkèrè nèng atèna mon rèya bâgi'na ola', rèya bâgi'na ola'. Mon ola'na jhâ' adhânte' la, dârbâng ka Musleh jhâ'. Can la matè Musleh can ola'. Wah, dhâdhâ'ârân. Bân jhering, lo. Èkakan tang, bo, tompes jhâ' la pola. Kèng tenga'. Kaulâ mènta tolong ka sampèyan. Atèna, kaimanna, jâgâ, malè sambhungan kaulâ bân sampèyan nèka tèra', jhâ' kaloppaè ghuru ngajhina. Sè ka'dinto, pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.